Hey, hands up. N chaji a ti ma. M bɔri ni n yɛla zuŋɔ ka a baŋ ni guma chuɣu nyɔrila nyamnyam, amaa o paari o paabu shee. To zuŋɔ m paabu shee ka m paai maa. Ka lahi bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni luŋ yi kpaɣi a waani Ka a yi ʒi waa, a lihirila o napɔŋ. A ni baŋ a ni yɛn wa wa shɛli, to a napɔŋ ka n lihi nti zaŋ a na ni za shɛli ŋɔ maa. To zuŋɔ m-bɔri ni n yɛl a, ka a baŋ ni zuŋɔ a nyɛvili ni niŋ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mani. Ɛɛ, poli n-kɔɣu. Yɛn ti a la lahibali ka a baŋ ni Dagbaŋ bi yɛra ni kuɣ shɛli din do baa ni bi zɔri wuntaŋa. Ka ya naa yɛn chami ka nyɛvili niŋ inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di zuɣu boli n-kɔɣ o, a yi chaŋ ti bɔhi afa so ŋun wuhi a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un maa, o ni yɛli ni a lihi kundunim puuni Naawuni zuɣu a ni nya inna dɔbiɛlli la yamutu abadan. Nyini a chɛ ka afa Muktada wum aaya shɛli a ni ŋmaai ŋɔ maa, o ni fiba pam maa ni a tooi saɣindila aayanima bee a tahila puli n-nyɛ aaya? Ɛɛn? Ka a kul bi zɔri dabiɛm ka kul ŋma aaya ŋɔ ka nyamma biŋkɔbigu tɛr a bi zɔri Naawuni ni a ŋmaai ma aaya shɛli maa. Wuŋgɔɣu yɛn yɛlimi yuɣu afa ni n-zaŋ naŋgban yiŋga bɛ laɣim bɛ daali kalaminima ni ti sabi tɛɛsi mani n ni tooi zaŋ a lɛbi pɛn n-sabi nyaŋ ba ka a mi ti nya yiko hali nti turi ma nim bubinni. Bongo ka kɛri duka duka ya naaya ye ya naaya. Nyini, miri ka a niŋ binshɛɣu din ku sɔŋ a dunia ŋɔ bɛ ti yɛri chiyaama. Bo bia m-bala ŋun ku yɛli wum? To zuɣu a kani, aa! Pasoro dobiɛlli Naawuni pasoro n di ka niya ni chɛ a n di kuli na di kuli ni ka a dii ka a niŋ tuuba n mina ka taali ni taba di ku chɛ ka ni tuuba pasoro niŋ a niya pasoro. Bɔŋgɔɣu ka daa bambɔŋɔ niŋ hɔp ka a mali ka yaamiri ma maa. Ni hɔp. Dimbɔŋɔ di bi nyɛ sipindili. Ti ni yɛn fiɛbi a maa, m ma ŋɔ ŋ-ŋ ninkurigu nab ti ni yɛn chaɣ a ni bia maa. Mr. Radak, ŋuna ka di spindili la, ŋuna rim bala ni hope. Yɛm ni hope jɛrigu binkɔbigu a ka hankali so ka bɛ yɛli ni cham shikuru maa a di chaŋ shikuru a naan mi din puuni shɛm. Yɛm ni hope ka hop Naawuni zuɣu suŋɔ ti ni gbaagi a kpɛŋɔ maa du shɛli ti yɛn bu a ti yɛn bu a mi hali Naafila ko nyɛ ŋun zɔri Naawuni ni tooi faai ba o mi nyɛ ninvuɣ yɔlim yɛla so ka faai ba ti chaŋ zuɣu suŋɔ a nini yɛli. Zɔri ka paɣasaribili maa ka n bɔra nyɛvuli bili ŋɔ maa ka n di yɛn yihi. To amaa yi zaɣ yino kam bi mi nyɛvuli Naawuni zuɣu, di talahi ni nyɛ shɛli, di zuɣu n-chaɣ yi zaŋ yi nyɛviya bihi na nti mɔri ma. To zuŋzuɣu ŋɔ, n zaŋ o ŋun zaɣ bilifu ŋɔ ka yinim bambɔŋɔ ka a ti zaŋ yi nyɛviya ŋɔ ni yi pa o nyɛvili zuɣu ka di yi, to di pa taali. N deei yi zɔn yɛla nambɔɣu, m mi bi lee zɔn ya, amaa m pun bi zɔri nambɔɣu. Hali APC o ka biriti. Din ŋɔ niŋmi chirigi maa. N chirigi m bala. My number, my number, my number, my number. Bagasinda, bala musin, na musin, sisi na mun.